Omo bwrwima beng thangjao kasa. Nwng ta hai bono scooty ya yapharo hor. O bini dolni ro nukna hana pungkha ba, ri hoka ta. Ang nukna hana hwnwi, beng beng chwla rok bai de malai tongwi wngkha jani. Tamno chwraino kaina wansuk liya da? Wansugo, tamo wansuk yangnai. Tabuk se 12 se pori tongkho. College rok phano paikar si twng. Hain kwchang kwchang kain bwle. Buini khna twi wngya sini swkang, buma buha kaham nai kai rohormani cha bwle. Hwnkhe tamo aswk kaina kaina mang hwnkha ba? Tamo nwng bono nok rogo tongna muchung ya da? Tamo nana aswk jak. Beng beng baparo bo nwng nasanai rok bo thangan hwnwi chang bono sa bwle. Wngya ani bwsa jibono twi. अच्छा, ठीक है। Scooty tlang thang. Na sala non samung tangwi bwswk chari mana ba. Ma se ma tongphuru kam tei hamjakma rok hain pai thango. Ol khe nwng sina silwan le bono. Nwng ma ala kama. Ulni bagwi kisa wansuk di ta. तेरे पास कोई और रास्ता है? Nini samung tangnai sela baile nwng jibon phano ano gosiwan hwnta wansuk di. Nono ang 2 mas somoi rwo. O engineer bai wngna khwng di, hai khe nwng ani kwthwi nungnai. Namoi babu, chwla naijak. Kaina bagwi ano engineer phusala. Ang simi se gosina baki, ang gosi kai manai no ri rohok sinai. Hingke nokhe gosi thang pai sinai ta? Ai tang khainai se. Tama se kok kwcham kwrwi lam kwcham khe pura pura bo khna khna bako. Nei.